shorts, nkonya bale chisweta, chishati chemekone minge, na jire chemekone metambe, nkonya bale bitamba byo kwarabulire, na birya byo gutuntuba emeito, nkonya bale tracksuit, chipajama cyo kurarira, imipira yengoyo y'amaguru, amonelia ya netball, nkonya bale socks, chijezi, chitai chiskuru asebo iko bagokora embroidery, nkora ishabale chisweta, aseba kubeka amaliko, yani labeling. Woigo, nkoro isebole na konye changa cha KMTC, egatiyo bakorera ibonde ubunge. Niko bagotoka asamagacho abaraka building, imeyungu chokisi. Ayu ali angine supermarket ya Shifling, ugose nabo owakira Ruth Esimi. Wetrasi namba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omugusi. NdiziTV na bwansu bwo mu busingo igana litkorya ori abere litore kima na nene kwa bere wo kwego kya asoko bwatia emero brilliance litkorya rere kronde litkorya Jumatano tariki 15 cy'umutyenyi o gatano umwaka wa 2024 na manga gendrete go kurekana imense ya Kenya keroto berito kubwatirana nabari kweto na gusangirira ko rwa Chinsinyo awane nase orogongo rwa busi anene keroto roche amangana ya makweli abaga kurekana aschinsemo auri tkorya rero ngo kwarganya senchera bene asemese amaya iri nkumenye binadara yana kwarganire asenchera eleyo wekira no korendira tangana kegima tatranya regati ari kwarganire tie asenchera eleyo winge twanyora abantu b'ekipiki bayira batenga umungina na arusire kenyorora twarangiria abanyene bali bati bamukonfirm nga Joyce. You have talked to the son of Ebirengina igasirete last week tare 6. Omobere bwo mongina gotoke ndi bayimase semo yage sonso gatingire gunime kiwekagere ko babunani gaitetwe. Amagosa masini ni abarusi namba plate. Abantere baba matatu komochie kiombe kya NTSA asekere bagoteba nigo bako baunereria. Mbayo. Number 2, management teyo. Na maliogo kukualikeirwe o igwa maliogo. Igoko te ugende chemist siko uchikuye maliogo ro. Abamenyi ko rwase chinsemo chiage simani ngo besokire na kwemurunganira obokoreri asenya gitari ya gesima. Ayo mnaenda mango mwancho muri ringo kwargani asenche beneri ukumanye ase obwekirano inyana asesemo ya Facebook na bakogendera gutunyara wetra NdiziTV News Digital asesemo ya YouTube gutunyara wetra NdiziTV News na bigo ase website yeto na bakoya somo wetra www.ndizitv.net ero togendera gusanga asobwa mo iritriane Evelino Sero lidemo senere tukubatra na asesemo yemanyererio na bigo Petra Mukeira nero kene kya chipita neriogi cya wekere ase chira yabene kwarga
nito chaka mayese ya masobo ikirano nengana yogo ichanya kurwase county ya Kisii awase omubere bw'omong'ina aserieta Joyce Gesare kurekenyoro kia kenyorora eyo otoka emeya bonchari abo bakogotoka endiba asechisemo chia Gesunso imeye kenyoro kia mwamisoko omong'ino yokagere koba bwe myaka 55 nomo ni gabete akubura korwa inkabwo ye tariki 5 nemo ekiaita asebono abakagotoka mu biroyo bakogotoka gosibire imeye bunime ase ekagire kunanigo aitetwe na kurutwa asayo nega koreke abatiga abanke babwatire no mu icano omonene ekiba bakogikiria ase nonyabo abanyanyimbo kurwa seketa seni kiage sonso bakirana na kurusio mu biro oyo nyagusira nakoyoire wikasenge nduye nyagatari ya Kisii Teaching and Referral muriketo dipo nasanya nekirana sinsemecho na gutwariganira orobotyo Ekerero kia mayanda emambia rero kia bakego ichania bange kubwatikana no mubere bw'omong'ina oyomo oyuto kasendiba ya Gesonso gakwete maiga yo kuprokurwa senka yaye egekakie ikeye mobono omugambi bwe location ya Bumwanda Dennis Nyantika ni gaenekia egekorekyo. Early this morning nanya oresi the manager Andrew Garo shamutinga there is something that looks like a umuvere bw'umuntu ore dambu dia sabare kuruma magena. Then I came and confirmed thing I indeed no muntu chakire mubero chakire kugunda tuanyora abantu b'ekipikipi bayara batenga omong'ina narusire kenyorora twarangeria abanyene bali bati bamukonfirm nga Joyce. We have talked to the son of Ebirengina igasirete last week tare 6 Gosanga ne amatenye gusira nigo babere bakumurigia sege kegetambe engana bono eichanetie kenyoreke gimagia kenyorora Sirama ko Joyce Gesare abantu security ko Monday renge sabi yarenge taresta paka wikira bonde yari twajira kanyona mamesa yengeta lero munangu kuwa na iko twa kuwa tekenyoreke gime meeting yokuryo mubino nsange bona ryo mugambya twa kiresi ngo muntu naro tokiriroja anda mana twachire ko munyoka murabanje nyoro twanyorere nga nere orenda singinje serikali ya Sorime n'abantu ba human rights mote amatorwa kikigendera igere oyo korte ekitendeke ayimukirwe tamukirikiro watekana nebikora byoboiti byabere bikonekigwa asaywe abanyakenyero nigo bamenyerete obwoba asebono baruro kubolia kugotingiwo kubulendi asorogongorwe kurwa serikali anene asokubekirwa chitaya cyogosiro mutsunte ensemeye bana kana togeta kuruye tawo ni gotuko twiriro ikasundekere ko kikaberaga iwonya ndi lights chibekire kuru bonjali ngima kangongo bayo kwa batolebya twamayango bumwe tubulendete alafu nagaro chema leone ko kya kubina rode ga bagina bakora batukutuka abagambi baitu baimokere inguro abantu bose bari bakora ensemo ya sector ya security batemango barigere linga abantu baitu barendira asinjira ya bene indelyo ebikoro binge bune biga bigotoka kya bwango iga nainde kurwa ensemo ya abo mari bamoino nande no to arushi nande mongino ndega iga na lero noga Kumetena yuni kubabulia serikali ngokorobotuki asobwango na koira egetambokero omuntu gotakongeta omong'ina muno yogotire otakuwa atikende okwerigeria negintu kerekebe kabisa nahandi tokogikikeria mundu bwensi okoreta amang'ana aya nera mubwati bwango tebe serikali keranje temekorigeria sana ogosira kwa abantu bakonya gosira sira igo montoto sira otokoitire osira otokoitire akia serikali atokonye ndoje no ntungo itutore twere igontora mainge chikaba chibusi umugambi nigo aboriria abanyakenyero ko babatwereru nako bakania gotiga koire gitambokero asama okabo asobono mubiro nyagusira onyara kurusigwa asaywe nabanyanyimbo kurwasigeta seni kya Gesonso koirwa gujesenkendu ya Kisii Teaching and Referral. We say the administration once we have family problems they have reported to the authority. The chiefs and assistant chiefs, but what the way they can see the family members, because this is a murder case, because so we might not know what happened. Giko ripoteria egetaseni kia onambeje Mokendizi TV kurose kinyoro kia mwamisoko. Yugo toke meye sub-location ya Bumwanda, ward ya Bogiakumu, ebunge ya Bonchari, meye county ya Kisii, letera nenkoro kwa Dipon. Asanya.
Mwana muri kito dipona sanyase oroboti orune gakore kyo goichana kelima tokorwa engora yabenda gochiase amate yanyagusira kuri nto tigarete asengana bune yoyo goichanya nigama yanda abwatainse ase kinyoro kieratiri eyo gotoka asense moya omugonchoro imeye county ya Nyamira magaga yo musipati yo mu myaka ya igatwase leta Judy Nyaboye gotoka gasireti obogima bwaye nakurengana bamenyi beseme yonigo bakagerete bunanyagusira nigo aitetuwe na kurusi wa chianga na kubekwa asayo asibagi kerie ege korekyo na kugania obo tukigo korekana asobwa ngo kelima na bakagiro kubekwa byara gusukumukirwa ege tamkiro kebonete chinga kinonya nabo abanyanyimbo bacakirie obo tukibwa bene umubiro nyagusira nurusi wasayo na koirwa weka asenge nduku na tokumanywa numuri keto Ndemo Stephen ebikuro amaliga amayana nigabwata insense mu Kenyoro kieratiri emambia rero engakia abanyakenyoro baichanira konyoro mubere gwe musubati oyomo Judy Nyaboye kora segesieri kiaye aitire agatigwa gesogono Kirinda mangana ya bajite ndebingyo korra koreire ngenje kutura atubire nsari mubirentura yorige lindura yondura twakanya abantu baye dubara serikali yego je mego dubara tumaguru yoringite lakini kuma ikaranga na rusiri ikiranga na rusiri aga ya ime na ya ndiko ndura mu kumurire kuna ibikuro bya berkurira tiri byaki ngo ikaera tiri gutumbuke umwana kwande school alinko una chitiora iri ore ndo yakora taya nasa na rora mwaka abamenye nego bamwerera Judy kobo musubati bwe myaka ya igato bwemenyetie ogokore gasio komina oyogosira kwaye gwatigira amaboli amange gwetania machibu okore ngandi bunase kenyorekyo ebikorwa bune bigambya nyakobao asama tukabwa ngo iga umwana ngo gasano kuna wakore bintu byana komine tukia bintu bino byakora sana seruni kya yale ngokora nande na bako na nabali to watemangana na muntu nyone marwango sibaye make igo kusiba marwaye make ya mawo lakini bono ogwanjira gwango dene ki nkibamu muneti nakere ke yabwa tende twatebe na ki kibesa abwa tabwa gende Chitiora abeira na kurmamu mabasirete umwana omwabo mumuragasira chiti nanda kwanya munarari no mwana na wato umwana omakomo muraga kanyora umwana bwe myakene chusiga nari achite ko anti yayo umwana uyu abagotana chaite nyone esa anti yakare anti yanakane roka mubwate abatara no umwana aragotara nere nando chora aranere amurendete byako musibya na atinda ari no umwana mogo boke bago mboro ndurgo kana na mboyo nomo boke bago mboro nakini waro gokorekana chipara gweta seme chimamba nya gokorekana bono warure chipara bwachire mechi bono wikatubwatirane n'abantu bonse bibe Kenyoro kurukiaro gorumbaka mate tutango boke bago pamoja nondo maete ngaki nabwato boke bago bwoko ngento omuntu osibwoko ngenta abantu tigaye pema tutaranya korosie timu yo kumubwati okoboria bono nasobo tukibwaime kuringorie ng'aneye nobore ndie nsemeye kumurekerwa asobo ime serikali ekolo butuka bisa ka kimureka gishinga cyabo kiriya bakumureka atuke umuntu bibatuke ingweto batata ingweto site omwana unati nerubika bono waga nerubika ulega umwana azirete nerbono si abo muramba batika bamanyire barabakorofi mubabisete nanda babwito umuntu ngidoko bisera abakorofi abantu bokweri bagokwa baga mokorofi to motika oito umuntu agenda para ari omyako kamambi nanda pimo yonda ije gwi tubantu atebire iga ono mogori ngese mwatebire abagori basikujakira baona iga nyu salama te yabagori na into nabatoko ndege cost tungane tufuatilie timu ambayo inataka kuwashinda aiga na sensema ya era tiria saba ke Robinson ya bwata mayanda na maboli ya mange magere mwanya Kenyoro mwabo Judy konyara kobaka gutuka gasirete asegesieri kiaye kona nechi bichana oboro ni gatuka gasirete karege tirianda asamboli ya manga nyare kobaka gutira gati yabo insa Kenya liteko baka gusira ase Kenya liteko baka gusira na ninki arenge kobaka kubunigwa amaboli aratirwe nsemo ya abanyanyimbo nsemo ya kiombegia DCI okorobo tukivwaime na kwa sioria amachibu ayo kwa reporteria Ndizzi TV kwa sensema ya era tire utoka se ward ya Kemira ebonge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Eliatariane Ndemo Stephen.
Miamano muriketonde mo Stephen ase orobot yururu kirano kurase county ya Nyamira kana togenda twatoka engora ya bena gucia se chiamate chonsi echio abamwe abo babere bagosiria obogima kubwatikana ose ase chinjira achio botutukanu na mono serikali nebwenta okora usinigo gendrete kuburwa kwenekia buna obotukingo korbora senjira yobweme na bwigo bwango kigima asoka enekia buna abari abakagero okora ibikoro binebyo babere bakwimukirwa egetambukiro togoska Sionigo abananchi kurwase county ya Nyamira basemiwe waka oroboti igoro y'abanyagetari bari batariye gukora imirimo yabo asenjira ebwerate asekinyagetari au imeye county ya Nyamira yani kane kibona umwaziri wo chenu imeye county ya Nyamira Donald Mugoyi oyotebire na serikali asamatuka bosio nechiye gukora emechando yobo chenu yegendrete kwenekiwa ase county ya Nyamira nigago kwana nabariki amangana magaga yo murunganya kororokana nabamenye kurwasi kisemo cyagesima kubatkana no bokorero bobe ase enyagetari yagesima roboti urasogwikirano ni gotwarigana no muri kwitkorase county Nyamira Paul Kapukara magega yenyagitari yagesima kunyaraka bagego kinigwa gwika ekerengo kiria kya level 4 boronigo bokoreri bwenyagitari yiga bwagendera ko babokwirana inse ase abamenye abo bagutumeka nyagitari yiga besokire nakogendera kwe murungaderia kubwatakana mono bokoreri bobe bwa enyagitari yiga yona achaka ko Nairobi na nchena aruarake nkabagi ngochanga tebigwano tacha aya vesto yono gupimwe skali yono gupimu pressure machine ya pressure ero abura pimwe sogotebu mwane lakini anything else to treat malaria anything kende tikeyo p kulingana marabarabo nigo bagendera ko bahaba kumurunganiria injira abanyagitari abo bari kirasa yiga serikali ya county ba Kongora cinga kibakurwa bokorere bwabo igento nonye nabo bagendera ko bakumurungaringa enyagitari yigatebwa ati nonye na Mariogo ayo bagendera ko bahaba kumurunganiria nigo bagutuma gucisikeri ko jara ko bakuyagora umucando ule nyagitari yeito number 1 banyagitari mbayo number 2 management teyo na Mariogo kukwalikeirwe o egwa Mariogo igoko te ugende chemist siko uchikuye Mariogo kurora bono to gukumiga ekere yanenge dispensary gutwa katwaria Mariogo paka yanda aburua saguchia bono yabeire akinire kabisa yaburu ne county government bono ria Mariogo abwente kubura sukali timbi miri no yemale nimbwate kirege ndana tabunga ngiye kunyara gukora kandi giagara gende gatangani estimate yoga estimate yaenda iscons everywhere ni chene tatiri gukora gasi bono ate biwango bine bikunyara gupimwa ikiagara chene tatiri yote gukora Amariogo ali nyara kundikira igira na moera sabu nanguwete igande bingende njikugura kura chemist siko lisakara na lieri tali golioka no nyina asandikira musagoli lisakara lia asandikira igandikira lisakara atabura kura ase gitabu kende giya nyagitaria tabuga ati no na asa ko record aso kulika ase gitabu pono tukumidiga ingikende nyagitaria yaito yaringa yagatwara abantu abangi nigo igo murunganirio botenerio bobe bunyagitari yiga enyerekane ngambwa ngabone nyagitari yiga yanyaraka bagekubagerwa ebisogo byoko jekinya ase bagiagacha kurende akanyaraka bagakora imirimo korengana mona barabo etabagogeti nyagitari yeito njae ukibese milioni 9 chiche gokora koigora chirosie chi facility chionse pichigo facilitate e unity ya inpatient igorwe kibese chigento chikorete e passage way muruchi aiga no chinyombe chiogotagora baeta abantu yoe no ko level e ground yekemvo chiat ko level on to kuburiga what is happening nigo baganire serikali ya county Nyamira ko segasigera engane yiga limuryoka na hende nkurigitore tumanye nkikegenderete yari bato tebiuna egento kegenderete on stop etie 20 bibionse pi egeren kore iga kibese chigachire ose chirire kiagere ganto kadina kugasogetire nigento korengana muno muwaziri wa mangana ya bochinu kurase county ya Nyamira sirita Daktari Donald Mogoi anyareko bagakwirana na goteba gwikengane ywe kunyarako bagekogororwa asibe gakwerere mirobirie mekirano serikali ya county nse ya wizara ya bochinu yabekire bunenchire ya mojo gukine birengo bya bochinu meye county ya Nyamira ikina chinza batekere ka kintu muna wananchi na intu tobe kero liwe serikali kero kuakire nyagitari na mfanyikazi tayoro kera itugu chakere ntune serikali ngono kubakwana ratori nande mbamanyete nga ekero tari gutoke gas kisi jitekire iyo tekere ko discipline
lakini gochimutu wetera serikali to weke mitambo elia somo mfanyikazi wa serikali kago chegasi uripoti mabi o clock in kago soka maragoba o clock out gingo report rigetaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugigase akaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Mnyamara umuriketo Polycarp Okara se oroboti ururikirano kurwase county ya Nyamira kubatkana no murubiro bwo kweneki abuna obosombi asetparango korekana bure asenjera enikirano umurubiro kora wane kiombe kiryetenete obosera no bosombi bwa para NTSA nigo bono egati yabarunde bekigari cy'obosombi cya matatu anene kurwase umucyokisi babere bawe sokya na kwemurunganiriya umurubiro yo batana ni botero korekana asenjera erendonge korengana barabwo nigo abo bisako rwase kyombekyo kya NTSA bakuba unerelia chinga kibanyorekanire namocho amake egento baganiriye babe bakubeke mirubiri mekirano yokwene kyabuna batwarire chinga kinyororo asowekirania obo korere bwa boroboti oro nigo twarigani no muri kito Sam Miyenda abagendi bamatatu kurwa ase ensemo ya basongo bagikiri ekyombekerie getenerete chiparagia NTSA ase okubaunereria kero bakubaunenkia Douglas Kadere Ncheno Montero Transit Shuttle. I'm operating from Kisii to Nairobi. Ekinda chukua ndagiro NTSA ya ikiri chikali chito mpaka lito compliant. Kwa nyorangu gwata magoso masini ini abata teto beke chichuma. Echume yeke tu abegete ega chiga sambeliwa. Banyaranga tu compliant everything. Baikira bata tebringa nandi chume tega nirigo sambeliwa. Ya gera kagoso gasini ini egari ya ruswe number plate nabono konyora bariko kwa time garaba ko buatire bagote magoso korte naya abago buata ba kwarash abaria ba atara ko tia magoso korte nari o ba tira as far as ko 310 ba rusle number plate for example one michando babuate NTSA bago kirbuno mondera bo baere bagoteria magosa yega Karona kwa raso yonde mutuga iga oyonde maiga iramba gutugura amagosa masini ni abarusire number plate onyore governor teriko kore teriko submit lakini egari ga konyore governor ngona chere barusie namba nga teriko submit abarundi abuni go basaba abo bisaba NTSA ko bari baga gukwanirana na bakero babwate amamocho egento bune kyo nabo gwakege tongo egavana eruke barusirie namba abungo 70 na inumorigererie moto egasie ngororo twakwanira na twamanyanga kitogo kora umuntu endoreke bishonye ne governor ebintu mbiro ebike mechibi kwanyora bagote mochibi tubwati oyomo barusirie namba neba ne omonye no bwate gari para ta korra biya kerenga gari ya rusiwe namba because yo mochibi chinga kie chini go basaba abaunengia ba NTSA koba abatwereru ekerori mochori atokire ase chigari chiabo eto hambo time ngakimna mona ga ya rush tokoba abana egera beke chisukuru gori ligosa linde lyonse nilibalike namba bagotogora gatwale ko basaba magosa ya makamake balikero montekina at least anda kotini wakwe fine ko bagotogora namba korende nigo batogia ekyombekyo ase ogotema kwenekia amachiko ye paran kweneki gware na mono basaba abantere bagwikirania amachiko erie gwetanga korwa ase amamacho jasa marieta nkoro kwa kende gosire ankore stage ya Kisumu Kisii Kisumu routes njasa maoni ndatewe serikali yeito mbiyere ande nyendi yanyarikana tego kora limo yatiga etekeire ya tia mukaso egera abantu bakomblae asokorra kwa ne ase korra ningia gotwene bo toro sigari chito buya goto segeta vale gotwatia majika para ya vega gosira sama tuka mange number 1 goto konya vale buna ko toriel korosia gari ebe conditioning ya no mogene karago cho tuara go tamani go safiri ne gari yago
Miamano amarikito samiyenda se orobo tiururikiranu nechingaki aboro kwa bagendrete koirana ase chiskuru ase etamu ya kabiri kurengana ni kalenda ya masomo y'umwaka ujega nigo chiskuru chinyinke ime yorogongorwa gusi abana bonse batarairana nakorengana n'umukonyi bo moroke munene ase skuru ya sekondari ya St Vincent Umwari nigo aruro kubure uchasaba ibori kwene kiabuna abana bonse babiri bakwirana uchase chiskuru eliyo kwenyorera amasomo roboti urasobikiranu twarganire na Vincent Onyancha. Akarokeria bana bagendrete koirana chiskuru ni gemburanera gendrete kone ki wana komenta chinsemo aigana se skuru ya St Vincent Umwari abana ni go bagendrete koyarigani boikiranu anemona soko gendrana masoma abo aikarabatu alega ikaro amona bali mu skuru yo kobeka chinchira cyana gokonya na gusuke bosie tamwe ya maiga yo kobaisiko asegeka egetambe Nigo chinga kiyo kolengano mokonyo mwalimu monebwe skuru ya St Vincent Umwari atebiri muno ngo ikiraboni gabana bonse tebaikirana ase skuru naboni ganyarre kobolia bayiboli bali na bananka kone kibuna aigasrongo gusi ase mbre etanyara gokuna na gosalie binte binge wabwatoka bana na kogenda ase chiskuru se skuru ya St Vincent Umwari nigo toigwire buyayo ngoro abana mbachete nande mbagenderete gocha nturanyora bokongu bonde ande to expected tibune wiki gego chikwera na bokonyora muna abana bonse bachire nonye nabo nigo chinga kiyo mwalimu yatebire buna emirobiri yonse ya skuru yo kogenderia na masomo nigo yaroka gwikirana abwasa abalimu bayarigani boikirana na kuboria bayiboli kone kibuna ngwakana bale chibesa obagenda chokera na skuru yo na kone kibuna ngo sira bara masomo ase entunde yega twabekire mipango yonse pi erinde amasomo achake mapema bali baintu bonse bachire bayiboli mbagendete gwaka na chifis na mipango yonse yo guchaka amasomo ngaite mbiyere nande ya tuwakolire buya Jinga kicho ni gomo konyo mwalimu bwe skuru yo amentre kote yabuna kubwatakana nembule nyinge ya rokana gotoneta kwa kone kwa chinsemo chiri chama imayo nigo moro kiboyo mwanyara kubwatira ni kwasomo basikano yo asikwenda atebire buna kolengano mwibuli yoye nigatebire umwana inagendereza konyoro wena nabo igona chikwira na ase skuru tubwate kesi kyo mwana yo menga kibune mbure ya tumwa igwali maimayo ekero balingi gotama butuko baigure riogie sakasaka egatoka muna gakumunyoka akanyora majera nerebwe katwanyorire ukakarinya gitari nagendete kurwarigwa no mwiboni natwakirete simya gatutebye ni time mamo discharge in 2-3 days we 2-3 days ama tukabero aratatuiga abokonyoro bwenire irinde mamubwatuke achiche agendere na masomae ekyo getigarete bono no kone kibuna bali mwa chiskuru chonsi nkuyarigane bali boikirano yemagese kali gote wono tere komenta matuko ase tamweye nanyamaga yoko baisiko asegekam ningana na abantu bagendere to gusaba serikali kone kibuna korera monchero ya sekale ndaye tamweye liko nyargo ikirania aso gusikia botio esilabasam ko reporter ya Ndizi TV literane nkoro kwa Vincent Onyancha. Miamano mariketo Vincent Onyancha soroboti ururikiranu manchumugere roboti unarotre tomere obwa maya yensa eyema subikiranu kurena manga yura tukanyara subikiranu chikoraga tinse isato gati ya boroboti ruaye Julikerbo ase omwalimu w'eskuru ya St Francis Metembe berga kuruko boria ochase abasamaria bayawe soke na kubakonya ase okuagacha chinyomba chebo cheno cyabere chigotauka kubatkana nembure nyinge yo egendrete kwene kiwasinsemo au imeyense ya Kenya Rora kunyora subikiranu chikuraga chinsa isato gendera kubati mirobirionsi ya Ndizi TV asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetra wetra Ndizi TV News na wego ase website ito na boko ya soma wetra www.ndizitv.net elio togendere gusanga asobwamo eretriane Evalino Sero uliatwa wetra na sensemo yebi manyirio niga koro kwa Lydia Mose na wego Petra Mukira nero nekiabuna chibi chanerio yi ati awekere asentre ya benengo kwa ya uri ya libro ya tumera na chikoraga chinse sato.